Jet ini dibuat untuk menyaingi F-15, tapi justru jadi dasar banyak pesawat Rusia modern. Inilah Su-27 Flanker, jawaban Uni Soviet atas F-15 Eagle. Dengan mesin kembar yang super bertenaga, manuver ekstrim, dan jangkauan luar biasa, Su-27 jadi tulang punggung pertahanan udara Rusia. Dirancang untuk dogfight jarak dekat dan intersepsi jarak jauh. Su-27 juga jadi dasar pengembangan Su-30, Su-33, Su-35, hingga J-11 Cina. Jet ini bukan cuma kuat, tapi jadi ikon dunia penerbangan militer. Follow untuk bahas evolusi jet-jet tempur dunia dari masa Perang Dingin sampai sekarang.